Mi experiencia fue increíble. Fue fantástico, súper bien, súper bien también. Oh, súper bien, súper chido, súper padre. I really liked it here. I was really scared. I live far away, really far away from here, so I didn't know anyone when I came, but the environment was really welcoming and I love it. Bueno, vamos a cantar y vamos a bailar. Y sí, cantamos y bailamos, pero fue mucho, mucho más. Sí, sí, mejor que todo de mis expatriados. He aprendido mucho sobre español, obviamente, y sobre mi vida. Aquí, español es más que una clase, es una vida. Fue muy divertido. Las personas en mi casa son mi familia ahora. El Lago del Bosque es algo muy importante porque puedes pensar en español. I was just so happy and always singing and always dancing. Conocí muchas amigas nuevas. Tengo muchas memorias y fue increíble. It was a nice community. Muchas cosas nuevas que podemos tratar que nosotros no tenemos en nuestras ciudades, como la comida o los bailes y canciones. Es una inmersión completa. He aprendido mucho, mucho, mucho. My friends, the friends and the people that I meet here, like all the counselors, they're so nice. Y mis consejeras fueron fantásticas. Los consejeros son muy simpáticos y muy agradables. Siempre hablan en español. The first time I came here, I loved it so much that as soon as I got home, I wanted to come back. Puedes hablar con personas en la misma nivel que tú. La experiencia es más personal que una clase. Yo he aprendido mucho aquí, especialmente con nuestros consejeros y consejeras. Sí. Puede ayudarme con mi español mucho porque en todos los escenarios hay personas que estaban hablando español conmigo. Me encanta la amistad aquí. How you learn Spanish here is just by total immersion. Muchos de los consejeros son de países hispanos hablantes y eso es muy interesante. Es más fácil para aprender español. Yo estoy pensando venir una vez más en el futuro. Me encantaba cada segundo. Don't worry about not knowing a lot of Spanish. You can know zero Spanish to being fluent and still have a wonderful time here.